Bonzour. Mo prezant mwa, mo Dokter Maha Prakash Rambawan, azordi kom sitwayin morisien responsab. Dan sa 34em video la, mo pou koz lor mo azanda kase. Donk, topik sa 34em video la, se mo azanda kase, e sela pas osi par sertenn presizion lor bann rezon exak kifer mo pe fer sa bann video ki mo pe fer la. Mo'nn deza fer anviron 50 video depi le 8 avril 2020. Zot pou gagn tou mo bann video lor sa sit www.drrambaran.com ki'nn ekrir zis la deryer mwa. Les mo rakont brievman inpe lor momem dabor, pou ki zot konpran laswit pli fasilman. E sa ki mo pou dir lor mwamem pou ed boukou bann paran, mo espere, pou revwar bann fason zot kontrol zot zanfan de nos jours. Donk, ekout bien. Dan lezane 60, mo ti le dernie zanfan d'une famille de sept enfants. A lepok, dan bann fami nonbrez, sirtou kan fami la mizer, kom sete leka pou mo fami, kot mama pa ti pe travay ek papa ki'nn fer ziska siziem, li ti bizin al fer tou kalite metie pou nouri so fami. Mo sir ki boukou dimoun ki pe ekout mwa finn bizin viv lamem soz, ou pe ankor viv lamem soz. Mo papa, pardon, inn fer tou kalite metie e ena zour kot tout lafami de nef personn finn bizin manz mang kom tou repa. Biensir, a sa lepok la, lafami ti pe res lokater dan enn lasam avek set zanfan. Dan bann sitiasion koumsa, ou konpran ki paran pa gagn letan pou vreman port atansion lor tou zot bann zanfan. Kontrerman a azordi, kot laplipar bann zanfan elve dan dikoton. Me lefet ki depi tou peti, mo finn trouv momem san okenn gid, sa finn permet mwa fer mo prop devlopman, sirtou par le sans de lobservasion, ki tou zanfan ena, me ki de nos jours, boukou paran, par zot atitid tro atansione, pe maske sa sans de lobservasion la kot zot bann zanfan. Setadir, zot pa donn lokazion bann zanfan la observe par zot mem. Donk, gras o fet ki mo finn retrouv momem san okenn gid, sa finn iperdevlop mo sans de lobservasion. Osi, se sirtou sa sans de lobservasion la ki finn diriz mo kapasite intelektiel, mo sans de lalozik, mo konpasion anver lezot e le dezir irezistib pou ki mo gagn enn maximum de konesans dan lavi, e pa selman dan enn sel domenn, me dan tou bann domenn posib. E avek sa bagaz la, setadir avek sa bann zouti intelektiel la, ki momem mo'nn fasone depi ki mo ti le pli zenn posib, mo finn ena enn parkour de lanfan kirie an tou, aswafe dobservasion e de konesans. Mo rapel mem enn fwa, par exanp, mo ti ena anviron 10 an, mo ti al pie ni dan lari, lwin depi kot mo reste, pou al observ bann dimoun ki ti pe koltar sime. An enn mo, tou sa bann observasion la, mem si zot paret bann observasion bet, zot ena enn gran inportans pou formasion enn zanfan. Dayer, mo'nn ekrir enn liv konple lor sa size la, setadir kouma bann paran bizin fer avek zot zanfan pou ki zot zanfan devlop enn kapasite intelektiel elve, enn sans de la lozik pir, etsetera. Bann ki interese, zot kapav kontakte mwa, mo pou donn zot enn exanpler de sa liv la an kado, an forma PDF. Answit, mo ledikasion an primer e segonder finn pas tre bien. Mo ti apepre premie dan tou bann size. Mo finn ena sans osi ki mo bann paran finn touzour pous zot bann zanfan ver ledikasion, pou dir zot ki lor sa bann set zanfan ki nou ti ete la, finn ena sink medsin. Me pou mwa, etidie lamedsinn a Paris pa ti ase sa. Li ti tro limite a enn sel domenn. Kan mo'nn fini fer mo medsinn, mo finn spesializ mwa an sirurzi pediatrik. E sa osi pa ti ase. Anmemtan ki mo ti pe pratik mo medsinn, mo ti atire par laresers. Donk, mo'nn fer resers an sirurzi e an medsinn. Me sa osi pa ti ase sa. Mo'nn vinn enn droge de konesans dan boukou bann domenn diferan. An paralel, mo'nn etidie lapsikanaliz e mo'nn devlop mo prop metod de psikanaliz ki mo'nn defann pou mo tez a Paris. Answit, pou rezime, mo'nn fer enn LLB a Liniversite de Londres, mo'nn etidie LLM dan Human Rights, mo'nn etidie Bar Professional Training Course a Liniversite BPP a Londres, mo'nn fer osi letid pou vinn enn mediater, plis etid de sians politik e de kriminolozi, entre autres. San oubliye ki apartir de 2004, pa satisfe avek lamedsinn modern a baz de medikaman simik sintetik, mo'nn al aprann lamedsinn ayurvedik an Inn e lamedsinn sinwaz an Sinn. E se la ki mo'nn dekouver lemond imans de lamedsinn alternativ, a baz de plant sirtou, pou kapav geri tou bann maladi kronik. E pou konplet letou, lapratik de lameditasion, de larespirasion yogik, e mo pe fer resers aktielman lor lenerzi Reiki, entre autres, ki mo'nn apel New Era Reiki. Zot pou gagn tousala lor sa sit drrambalan.com la. Mintnan, kan mo observe ki pe pase dan Moris aktielman, mo trouve ki lasitiasion finn vinn katastrofik konsernan trwa faset prinsipalman. Premie faset, diskriminasion total dan lapopilasion. Lamizer nwar lapli profon dan enn parti sa popilasion la. Koripsion a tou nivo, britalite a tou nivo, etsetera. Deziem faset, finn gard tou bann Morisien de lapopilasion an zeneral dan lignorans total an seki konsern zot bann drwa. Kan anfet, sa bann drwa la ti bizin ansegne depi dan lekol primer. Se pou sa ki mo'nn prevwar koz dan enn prosenn video lor la Déclaration universelle des droits de l'homme. Trwaziem faset, se enn group de politisien pouri ki met sa popilasion ki zot apel admirab la dan enn latrap infernal, kot popilasion la retrouv li dan enn labirint, kot pa trouv sorti. E anplis, zot servi nou prop larzan pou piez noumem e met nou dan enn labirint kot nou pa trouv sorti. An enn mo, noumem nou pe donn enn baton sa bann politisien pouri la, e nou pe dir zot, "Misie, pran sa baton la, bat nou." E kan zot pe bat nou, nou pe dir zot, "Misie, bat ankor pli for, gagn bon." Ki kantite nou pep nou kapav si inbesil? Me anfet, se pa de linbesilite, se lignorans, lanaivte total. Me ankor pir, enn naivte kot dimoun la pa krwar li naif. Donk, kom enn bon observater, kan mo'nn trouv tou sa ki pe pase, kouma mo'nn fek explike par sa trwa faset la, mo devwar se fer le maximum pou remedie a sa. Sinon, tout an etan totalman konsian de seki pe pase, si mo pa pou fer nanye, mo pou vinn enn konplis de sa bann politisien pouri la. Donk, ki bizin fer? Premie etap, se edik lapopilasion. Tir li depi dan so ignorans. E parfwa, mo demann mwa si mwa, mo pa fer sa edikasion la, kisannla pou fer li? Dan bann lekol? Malerezman non. Se larezon pou lakel ki o debi de sakinn mo bann video, mo bien presize ki sa bann video la, li bann video edikativ, kot mo donn zot informasion dan enn langaz le pli sinp posib e ki tre fasil pou konpran. E kan mo donn zot sa edikasion la, savedir ki zot pou gagn ase informasion, kouma mo dir dan sakinn mo bann video, de fason ki apre, zot mem, zot kapav analize e tir konklizion zot mem. E ki li pa pou neseser lerla pou zot pou vinn demann mwa pou tir konklizion pou zot, kan zot mem, zot pou kapav fer li. Mintnan, kan mo fer mo bann video lor ledikasion medikal, tou dimoun kontan. Me kan mo edik zot lor bann size ki konsern tou dimoun par rapor a kouma bann politisien pouri pe kontrol nou, kouma mo'nn koumans fer dan mo witiem video, enn parti dimoun panse, "Ayo, sa li ena enn azanda kase sa." Koumadir, deki ou koz lor bann politisien pouri, mem sou form dedikasion, pou ouvrir ou lizie, ou finn fini gagn enn azanda kase, dan se sans pezoratif. Alor, tann bien de sa ki mo pou dir. Mwa, mo bi li nob, se edik lapopilasion zeneral, pou ki zot kapav apre pran sa toro la par so korn zot mem e diriz labar sa bato la zot mem. Pa bliye ki nou pep, nou 99%, e ki tou pouvwar dan nou bann vot, e ki bann politisien pouri, zot selman 1%. Se nou ki met sa 99% pouvwar la dan lame sa 1% politisien pouri la. Se sa ki mo'nn apel nou donn sa 1% la baton pou bat nou sa 99% la. Mintnan, eski mo ena enn azanda kase? Wi, mo ena enn, zisteman. Me kan mo pou dir zot li zordi, li pou nepli enn azanda kase, me enn azanda ouver. Mo azanda kase ziska prezan, se ki mo bann zanfan ek mo bann tizanfan kapav, dan lefitir, viv enn lavi normal, san diktatir, san totalitarism, san britalite, san koripsion, kot tou dimoun pou ena mem drwa, kot lepep mem pou desid de so prop lavenir e kot tou politisien pouri pou bizin pandi zot e zet zot dan pit latrinn. Ena pou dir, sa li pe reve sa dokter la. Zame pou ena sa. Zame pou ena, wi, si e selman si ou res eternelman, pardon, dan lignorans. Me si ou edik oumem, personn pa pou kapav kouyonn ou, ni avek enn briani, ni avek enn biye 1000 roupi, e ni avek enn boutey rom. Parski si zot pe reisi kouyonn ou avek sa, savedir ki ou pe fouy tom ou bann zanfan ek tom ou bann tizanfan. Mintnan, si enn dimoun pe fer kiksoz de mal pou lasosiete, li nou devwar pou anpes li, oubien pou denons li. Parski si nou ferm nou lizie, nou ale, nou fer koumadir ki nou pa finn trouv nanye, nou finn fini vinn enn konplis de sa dimoun la. Ant li ek nou, nepli pou ena okenn diferans, mem si nou, nou pa finn fer nanye direkteman de mal. Me nou finn kasiet lemal ki nou finn trouve, oubien nou pa finn denons lemal ki nou finn trouve. Mo pe dir sa pouki zot konpran ki, an seki konsern mo azanda, si enn zour mo trouv nou bato Lil Moris pe koule akoz bann politisien pouri, li pou mo devwar pou esey redres labar gouvernay, kom li pou osi le devwar de sak sitwayin morisien responsab pou redres sa gouvernay la. E non pa nek ferm lizie ale e les bann politisien pouri danse e amize avek larzan dipep morisien. Pa bliye ki enn dimoun pouri, li pa sanze sa. Li dan so disan sa. Donk, si enn politisien pouri fer ou krwar ki li'nn sanze, ki li finn vinn bon aster, pa existe sa. Nou bizin met sa bien dan nou latet. Mintnan, kan nou pe fer sa edikasion la, pardon, kan mo pe fer sa edikasion la, atraver mo bann video, mo pe trouv tou bann mwayin lepli efikas pou fer li. Parfwa sa kout mwa boukou larzan, me zame mo finn demann ou kas, ni zame mo pou demann ou kas. Me sa ledikasion ki mo pe donn zot gratwi la, zot bizin profite, asimil li, de fason a seki zot bann zanfan ek zot bann tizanfan kapav remersie zot enn zour pou zot sakrifis e pou zot devwar anver lasosiete morisienn. Donk, ki bann mwayin ki mo pe itilize pou fer sa edikasion la? Ena trwa metod ki mo'nn trouve ki plis efikas ki ena, e toule trwa metod pou totalman gratwi pou zot. Donk, premie metod dedikasion ki mo itilize, mo servi video, kouma zot deza kone. Mo premie video, mo ti fer li an franse, me dimoun finn dir mwa non, fer li an kreol. Sa bann video la kout mwa enn fortinn pou bouste lor Facebook. Deziem metod dedikasion ki mo itilize, mo'nn kree enn sit ki apel drrambaran.com, ki zis la deryer mwa. Kontrerman a Facebook, kot tou mo bann video inpe fane partou, lor sa sit drrambaran.com la, mo'nn regroup tou bann informasion ki bizin pou zot edikasion. Li kouma enn bibliotek kot ena non selman mo bann video, me osi tou bann informasion ki mo pe donn zot gratwitman lor bann size divers kouma psikolozi de lanfan, tretman 100% natirel de kanser, diabet, psoriasis, dezintoxikasion konplet ou lekor, linfertilite, obezite e boukou dot. E osi lor dezintoxikasion bann dimoun ki ena depandans lor ladrog e lalkol, ou lalkol, pardon, ou lede. E osi lor psikanaliz, lor aquaponics, lor meditasion, lor revey di trwaziem ey, etsetera. Dan sa sit drrambaran.com la, ziska prezan, finn deza ena plis ki 3 milion vizit. Boukou dimoun a Moris, zot konn itiliz selman Facebook. Me dan Facebook, si ou finn met enn post zordi, demin ou pa kone kot post la finn ale. Tou sa ki ou'nn ekrir finn fini disparet. Me dan mo sit, drrambaran.com, tou mo bann video res bien konserve e ou pou kapav retrouv zot tre fasilman. An rezime, Facebook li kouma enn dimoun ki trenn-trene dan lari e li kol de trwa lafis inpe partou kot li kapav, e dimoun ki trouv so lafis fer enn ti komanter direkteman lor bann lafis la mem. Sa dimoun la, enn de zour apre, kan li rod sa bann lafis la, li pa trouv zot, parski lezot dimoun finn fini kol bann lezot lafis lor so bann premie lafis la mem. Donk, tou so bann komanter finn fini disparet e souvan, li finn ekrir sa bann komanter la avek boukou lapenn, me sa bann komanter la finn fini lave dan kanal. E finalman, mo trwaziem metod dedikasion ki mo pa ankor koumans itilize, me ki mo pou koumans itilize tre prosennman, se invit lapopilasion dan bann lasal de konferans, kot pou ena edikasion lor diferan topik, ke se swa lor bann maladi, lor politik, lor lalwa, lor lasosiete, lor lapsikolozi ou ot. E dan sa bann konferans la, dimoun pou kapav poz mwa kestion an direk. Vwala donk mo bann trwa metod dedikasion ki mo pou ena pou zot. Zot bizin profite o maximum, sirtou ki li gratwi e ki li pou touzour gratwi. Enn presizion isi, si zot trouv mwa pe fer edikasion lor bann size politik, li res pirman edikatif e non pa enn diskour d'enn politisien. Pa asosie mwa ar zot, silvouple. Dayer, zame mo pou enn politisien, me mo pou touzour enn sitwayin morisien responsab, mem kan mo pou poz kandida pou prosenn eleksion. Donk, an rezime, mo azanda kase, se redres nou bato Lil Moris ki pe koule akoz bann politisien pouri. Mo konsidere kom enn sitwayin morisien responsab ki li mo devwar pou redres labar gouvernay sa bato Lil Moris la, ki pe aspire direkteman ver enn tourbiyon. Li pou osi le devwar de sak sitwayin morisien responsab pou redres sa gouvernay la, e non pa nek ferm lizie ale e, kouma mo dir, les bann politisien pouri danse e amize avek larzan di pep morisien. E pou kone kouma pou redres sa bato Lil Moris la ansam, mo pe ofer zot, a tou lepep morisien, le mode d'emploi atraver mo bann video edikativ. Ena dimoun poz mwa kestion lor Facebook, zot demande, eski ena lespwar pou nou Lil Moris? Mo reponn zot, wi, ena lespwar a 100%. Me pou ki sa arive e ki Moris vinn enn vre paradi, nou pou bizin, pardon, mo pou bizin, kom Premie Minis, redres lepei avek led bann lezot sitwayin morisien responsab, kouma Bruno Laurette, Danny Varadin, Ivan Bibi, Ruben Pillay, Dave Sanassi e boukou dot. E mo ti a kontan ki ninport ki lezot Morisien ki onet e ki santi li sinserman kapab pou et enn prosin Premie Minis, ki li koumans met limem delavan e ki li koumans edik lapopilasion an se sakrifian dan tou le sans di term. Lor la, mersi pou zot atansion. A la prosenn video. Mersi. Ciao.